Pamiarsa, swaran puja suci sinarengan ring pangrauh Hari Raya Tri Suci Waisak warsane mangkin, sane ngunggahang unteng indik saling asih tur nyarengang samian kramane antuk nelebang kahanan becik ring tengahing pakilitan bangsa. Asapuniki kahanan ring pikeling Waisak ring Wihara Asoka Arama, Jalan Bulu Indah, Denpasar Barat. Panyatusan umat Buddha kapanggih sampun rauh ring wihara daweg galah 8 semeng, kadulurin antuk puja pradaksina, umat Buddha ngiterin wihara kairing swaran puja saha ngaturang sekar ring ajeng Sang Buddha. Pradaksina kaentor olih biku ring ajeng kasarengin tetiga pandita, kalanturang antuk puja bakti saha nyobiahang dhamma olih Biku Kusala Sarana Eka Jaya, Si Upacara Wihara Asoka Arama maosang, anutin kalender Buddhis, bulan Waisaka, Waisak Minggu tanggal 31 Mei, pinaka puncak pikeling edan Tri Suci Waisak, inggih punika embasnyane Pangeran Siddhartha Gautama saha parinibbana. Sadurung pikeling Waisak, umat Buddha nelebang dhamma salami abulan tur dharma wecana saking biku miwah pandita. Raris kamargiang patidana majeng para leluhur. Ring warsane mangkin, kamargiang parilaksana sane luih majeng negara. Dan juga terkait sebelum acara puncak ini, kita juga melaksanakan patidana, yaitu perbuatan berjasa yang diperuntukkan untuk leluhur kita. Kepada semua leluhur yang ada hubungan karma dengan kita, kita berikan persembahan merupakan jasa yang mungkin bisa diterima untuk meningkatkan kehidupan di mana pun mereka-mereka berada terlahir sekarang, dengan harapan semoga mereka mengetahui dan bisa berbahagia, sehingga mengkondisikan bisa terlahir di alam-alam yang berbahagia dan tercapainya tujuan utama, yaitu nibbana. Waisak kasineb antuk acara ceramah dhamma tur ramah tamah. Pikeling Waisak ring Wihara Asoka Arama mamargi antar, sane karaksa olih aparat kepolisian miwah TNI antuk ngamanang acara. Riasa, Bali TV.